magbati na may ngiti sa aking mga labi? Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay Online Tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, klase sa gramatika, speech class, financial literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula Grade 1 hanggang Grade 3. Gayon din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula ika-9 ng umaga hanggang ika-7 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, Sulong Edukalidad! Mabuhay! Isang mainit na pagbati sa ating mga minamahal na ETUlay tutees, sa ating mga magulang na katuwang natin sa pagkatuto, at syempre pa, ang ating buong kaguruan na buong pusong sumuporta sa ating DepEd ETUlay. Congratulations! Naitulay natin ang ating school year 2021-2022. Hangad namin na marami kang natutuhan at iyong dadalhin sa iyong paaralan at mai-share sa iyong mga kaklase. God bless at sana ay kita-kits tayo sa ating susunod na DepEd ETUlay School Year 2022-2023. Paalam! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating Kagawaran ng Edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro, ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto, kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Hello! Tumutuk at manigaral, kabiasnan tuneng miral, karing kalupa mung kayanakan, matenakan Kapampangan a magaral. Masaya at magrasyang aldo pu kekayu ngan, lalung-lalu na karing e gana-ganang kayanakan a Kapampangan a manalbe at makiabe kening kekatamung DepEd ETUlay Online Tutorial. Aku pu ing kekayung talasuyu, Tutor Mariet, ne, ning talaturu pu ning Santo Domingo Elementary School, Minalin District. Karing e gana-gana pung kayanakan keni pu king Santo Domingo Elementary School, lalung-lalu na pu reng kanakung estudyante na atyu ngeni mag-face to face, deng pung Grade 2 matapat. Hello pu, mayap a oras pu kekayu ngan, kareng talaturu pu ning Santo Domingo Elementary School, at siyempre, king kekaming pung talaturu, Ma'am Melanie Muñiz, magrasya at mayap a oras pu kekayu ngan. Ngeni pu, Atsu tana pu king week 8, ne? Ini pu ing kekatamung tauling episode na ning kekatamung pamag-tutor, pamipakit ning school year 2021-2022. Dakal pung salamat at atulay taya, ne, ing school year 2021-2022, kapamilatan na pu ning kekatamung ETUlay online tutorial. Kayabe ku pu i Tutor V na atyu pu ngeni king Baguio. Uling atin la pung gawad parangal, ne? Uling i Tutor V pu metung ya pu kareng TV broadcaster na ning DepEd. Kaya pu ala ya pu ngeni para antabayanan at abayan da kayu pu ngening kekatamung pekatauling pamiyakit ning school year 2021-2022. So, e ko pu makalungkut mu rin pu, uling iti na pu ing kekatang tauling pamikit, pero atin ta pa pung susunod a school year. Okay po. So, ngeni pung kaurasan a ini, ing kekatamu pung pakibaluan, apin pu ing kekatamung quarter 4, tauling quarter, ne, kawalung Domingo, ing dinan tala pung galal, ne, or parangal deng egana-ganang kayanakan, talaturu, o retang eskwelang sinuporta king kekatamung MTB MLE 2 Kapampangan. Siyempre pu, lalung-lalu na, ne, retang keng sinaup kekatamu king SDO Pampanga, ing kekatamung SDS, ne, Sir Edgar Domingo, dakal pung salamat king kekayu pung suporta. Siyempre, king kekatamung matenakan at maganakang EPS ning MTB MLE, i Doktor Jerry Binluan, dakal pung salamat. At siyempre, retang ang egana-gana pung writers, ne? Sinulat, ita pung ginamit tamu modules para apabiasa da kayu, asopan da kayu king pamag-answer yu kareng kekayung module. Dakal pung dakal a salamat kareng kekatamung writers, editors, ne po, reng egana-ganang sinaup, ban kanita pu, agamit tala reni at atulay taya, asundu taya ing kekatamung pamag-aral pauli na ning pandemya. Okay. So, bayu tamu pu munta king kekatamung talagang paintungulan ngening aldo iti, ing dinan parangal deng egana-ganang sinuporta, menantabe, mekiabe king kekatamung online tutorial, ne? Ibalikan tala pa pu retang lisyun ning kapat a quarter. Pero pu bayu ita, siyempre, lawen tala pa pu reng kekatamung tagapanalbe, nung ninu pu reng kekatamung atyu na, ne, king kekatamung online tutorial. Hello po, mayap. Hello po, teacher Hayden Charles Galgana, ne, mag-aral ya pu ini Santo Domingo, estudyante ke pu. Athena Adriel Salalila ning Santa Rita Elementary School. Prince Alden Briggs, mayap a abak pu, Tutor Mariette and Tutor V. Prince Alden Briggs from Santo Domingo Elementary School, Minalin District, grade 2 Matapat. Jezebel Abria Galgana, mayap a abak pu, karakal na pepadalang pusung Athena, ne? Manalbe, excited ya kasi, excited nang abalu ninu ing menyambut king kekatamung ligligan king pamagkanta. Okay, so mayap a oras pu kekayu ngan. Atyu ya rin pu i Alex Jazz Dumo, estudyante ke rin pu ini, modular classes ya pu kanyan or online class ya pu. Atyu ya pu kanyan keng bane, e ya pu kayabe karening anak, atyu keni na mag face-to-face classes. Okay, so, umpisan tane pu ing kekatamung pamag-review. Balu ku, ne? Atatandanan yu la pa retang kekatamung penigaralan king kapat a quarter, mag-umpisa king mumunang Domingo hanggang kapitung Domingo. Okay, umpisan taya ing mumunang Domingo, ing kekatamung penigaralan o abalu, apin ing agamit la ring kombensyonal a pamanyulat king pamangawang talaarawan ampon sulat. Atatandanan yu la pa ba retang parti na ning sulat? Mumuna, ausan tayang pamuntuk, ne? Keni taya akakit detang address na ning sinulat. Kadua itang pambungad, Ne, itang greetings na nitang sinulat. Kaybat katlu, siyempre, itang katawan na ning sulat, nung nanu ing buri nang sabian ketang susulatan na, no? Kaybat itang pamupus nang greetings, ne? Nung ing kekang kaluguran, bawa. Tapos ing kayang pirma. O reta reng kekatamung penigaralan keng week 1. Makananu gagawang sulat? Kailangan atin yang pamuntuk, pambungad, katawan ning sulat, ne? Pamupus at ing pirma. Okay, keta namang kaduang Domingo or week 2, ing abalu tamu apin ing pamangilala at pamangamit karing salitang maglarawan, ne? Detang salitang maglarawan na pwedeng ilarawan ya ing kule, ne, retang malutu, maputi, matulig, kaybat maglarawang ugis, detang mabilug, kwadradu, rektanggulo, at mialiwa pa, ne? Retang klasi, nanu yang klasing tau, nanu yang klasing bage, or nanu ing katangian na nitang taung itang lalarawan mu. Kaybat detang bilang, ne? Malyari lang metung, adua, atlu, at mayaliwa pa. Pwede ya ring dagul nung malati ya o maragul ya. Okay, so ren deng kekatamung penigaralan. Kaybat na nini, mamie kung activity. Punta ta ngeni keng katlung Domingo. Ing katlung Domingo, abalu ta la reng salitang magkaparehu ampon mikasalungat. Pag sinabi tamung magkaparehu, parehu la kabaldugan, ne? Parehu la buring sabian. Halimbawa, malinis, maayos. Kaybat naman, deta namang mikasalungat o magkasalungat or magkabaligtad buring sabian. Halimbawa, masipag, matamad. Ne? King kapat namang Domingo, balu ta la retang ustung pamangamit kareng panyapi. Ne, retang PPPD. Nanu la kasi retang PPPD? Lawen ku no mu reng kekatamung tagapanalbe. Nung atatandanan da la pa retang PPPD, nanu buring sabian? Detang atlung P at metung a D. O, hi pu kanu, anang Alex Jazz, sabi ng Athena Adriel Salalila, PPPD. O, nanu la reng buring sabian ning PPPD? Nanu, mabie kayung metung halimbawa, o magumpisa keng letrang P na gagamitan tamung panyapi. Okay. Hello, hello! Lawen ta la reng kekatamung tagapanalbe nung atatandanan da la pa retang PPPD. Lupang maina ya ing karelang internet. Ne? So, panen anten-anten ta la. Ayan, atin pang me-greet. Mayap a yabak pu, Francis Colin Amuten. Mayap a yabak, Francis, estudyante ke, atyu ya kanyan bale, ne? Okay? O, retang hi pu, Jazz. O, Athena, mayap a yabak pu. Ayan, mag-plus la pu retang mag-greet kekatamu. Mayap a yabak. O, i-share ye pu kanyan ing kekatamung link. Bang kanita marakal la pa pu reng makapakiabe king kekatamung online tutorial, ing kekatamung last episode. Okay. So, lupang ala pang makibat ketang kutang ku, ne? Ay, sabi nang Athena, ini na, mekibat ya. Sabi na, retang sinabi na, retang bahagi o parti na ning daretang pamangawang sulat. Ing kukutang ta na ngeni, atyu ta na keng week 4, kapat a Domingo, ing kekatang penigaralan, detang ustung pamangamit karing PPPD. Okay, magtas yang gamat i Cassandra. O, Cassandra, sige. Sikan mu ing boses mu, bang kanita damdaman da ka keni. Mamie kang alimbawa na nitang PPPD? Pamaralan. Pamaralan, dimdam ye pu. O, si May. Panlugal, correct. Alden? Dalas. Dalas. At itang metung pa. Alimbawa, poto, nabengi. Nanu ita? Yes! Ikayu ngan? O, dimdam yu la pu reng estudyante ku. So, pamaralan, panlugal, pamanaun, siyempre, ing dalas. Okay. So, sabi ng Jensen is, mayap a yabak pu. Mayap a yabak naman, Jensen. Sabi ng Hayden, panlugal. O, mekasagut ne, siguru, dimdam na ne ing kekatamung kutang at mika-internet ne. Medyo mabagal ing kekatamung signal, ne? So, tuloy ta ne. So, apin deta ne, retang panlugal, pamaralan, ustu ya ing kayang pakibat, ustu ya i Hayden. Sabi ng Athena, dalas. Yan, very good, anak. So, abalu yu la rin at tandanan yu la, ne? So, kaybat na ning kapat a Domingo, munta ta na ngeni king kalimang Domingo. Ing kalimang Domingo, abalu ta la ring pamagtukuy king gamit da ring panghalip pamatlig ampon pamamie kabaldugan karing e kilalang amanu. Pamatlig o king kekatamung amanu, reni reng panghalip a panuldu. Tutuldu mu la nung malapit la o malaut la king kekang kasabi. Halimbawa, nung malapit ka king kasabi mu, nanu ing gamitan mu? Ita o ini? O, magtas lang gamat i Ariel. Sikan mu, anak. O, dimdam ye? Sabi na, ini. O, kung malaut ya, nanu ing gamitan tamu? Yes, Stella? Ita. Correct. O, reng kekatamung manalbe. Ay, wa, istu ya i Charles Galgana, sabi na ini, potang malapit ya. Okay. So, balu ku, atandanan yu la rin. Ngeni naman, detang kekatamung abalu anyang week 6, ne? Anyang week 6, ding panuntunan king pamamasa king kaduang gradu. So, atin tamung panuntunan o tutukyan, ne, king pamamasa king kaduang gradu. Nanu la reni? So, king pamamasa, kailangan na tandanan ding makatuking pamantayan, ne? Paralan ning ustung pangabigkas o pangayagkas. Kaybat asusukad taya itang bagal, itang bilis king pamamasa. Kaybat, pamaniluan na ning tonu. Matas ya o mababa ya ing tonu tamu potang iyagkas taya itang kekatamung babasan. Kaybat, pamanuknang king ustung pananda. So, patse atin yang pananda, tuknang tamu, ne? Nung atin yang tuldik, tandang pakutang, ampong tandang padamdam. Aliwa ing tonu ta kanta, ne? Kaybat itang adinan tayang bie at ustung panamdam, ne? Panamdaman, potang mamasa kayu, kailangan babasan yeng ating ustung panamdam. Okay, so reta reng panuntunan tamu king pamamasa king kaduang gradu. Ngeni naman, last week, ne, itang kapitung Domingo, penigaralan taya ing, o abalu taya ing agagamit ing kabiasnan king pamanintindi king pamamasang mangasakit a salita king kuwentu. King ausan tamung pamaglako sagabal, kailangan balu ta lang gawan deta, ne? Bayu taya basa ning kuwentu, kailangan pakintindian ta la pa retang amanung e tamu antindian. So, detang amanuan tamung matalinghaga o masakit a salita na akit tamu, abasa tamu king kekatamung babasan a kuwentu o kaya nanumang tekstu a babasan tamu. Kailangan pakintindian ta la pa banta mas lalu tayang antindian ing kekatamung babasan. At siyempre, ngening week 8, ing kekatamung makaparikil ngeni, apin ing pamamie galal ning pamangilala karing e gana-ganang mikiabe, menantabe, sinuporta king kekatamung DepEd ETUlay online tutorial. Kekayu ngan pu dakal a dakal salamat, ne? Akabyusan taya ing metung a school year na miyabe-yabe tamu, manibat anyang Setyembre anggana ngening Hunyo. Okay, ngeni. O, atin pung mag-greet. Sabi na pung, are, may answer la pu nandin. Sabi ng Audrey Ann Gavino, watching from SCES, Lubao, Pampanga. Hello, anak. Sabi ni Athena, "Kapag hawak mo po ini," ana, retang kutang-kunan din. "Kapag malaut po ito," ustu la reng kayang sagut. Mayap a yabak pu from Sophia Clarice Donados from Santa Cruz Elementary School, Lubao. Yaya pu ini, ne? Kanya pung Lubao. Sabi nang Alex Jazz, "Mayap a yabak pu." Okay, so ituloy ta ne ing kekatamung pamag-review. Yan. Subukan taya ing kekang gelingan. Ustu o ali ustu? Tukuyan nung ustu la pangasulat ding balang telatag. Okay, isulat ye king kekayung comment section ing number 1 at nanu ya ing kekayung pakibat. Number 1, pangarap kung makasulapo. Ulitan ke, pangarap kung makasulapo. Lawen ye pangasulat. Ustu ya ba pangasulat? Ustu o ali ustu? O, magtas dung gamat deng kakung estudyante keni. O, lawen ta la reng retang tagapanalbe tamu nung asagut de ing kekatamung kutang king number 1 question. Sabi nang, yes, Jaja, nanu ya ing pakibat mu? Ali ustu. O, Linda Mie, sabi na, ali ustu kanu. Sabi nang Hayden, ali ustu. Sabi nang Prince Alden, ali ustu. Sabi nang Milani Sabado, ali ustu. Sabi nang Alex Jazz, ali ustu. Sabi nang Biel Kiel Cornes Alfaro, mayap a yabak pu from Santa Cruz Elementary School. Okay. Father Isaiah and Ezekiel Alfaro. From Isaiah and Ezekiel Alfaro. Mayap a yabak pu kekayu. Ayan, manalbe la pu reng anak tamu king Santa Cruz Elementary School. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ang antimurin kang Joanne Manarang, mayap a yabak pu. Paul Johansen, excuse me, Honrales from SCES, Santa Cruz Elementary School ya rin pu. Wow! Mayap a yabak kekayu ngan, no? Sabi nang Darlene Maganti, ali ustu. Retang karelang pakibat purus lan ali ustu. Sabi nang Jaja nandin, ali ustu. Pakit ku ne ing kekatamung pakibat. Charan! Yan! Palakpakan tala talagang deng anak a Kapampangan, matenakan la ngan. Ngeni, munta tana king kaduang pamanyubuk. Maluat na nang pangarap pinang ing makasulapo banua. Ustu ya ba pangasulat ing kekatang panyalita? Tikyan ne ba itang patse manyulat tang panyalita, ing mumuna king panyalita kailangan maka-capital letter ya. Kaybat, king tauli atin yang panuldu. Atin yang pananda. Kagaya, kalupa na ning tuldi. Ustu ya ba pangasulat ini o ali ya? O, karakal da nang magtas lang gamat deng kakung estudyante. O, sige, sikan yu ing kekayung answer or sagot. Ikayu ngan. Ulit. Okay, dimdam yu la. Ay, dimdam da la. Ngeni, basan ku la reng meg-sagot keng kekatamung online. Ne? Reng kekatamung manalbe. Sabi nang Hayden, Jezabel, Aubrey, Clarissa Matias, Darlene, Dan David, Joan Manarang, Saktonggol, ne? Kidron Gijon, Joy Posadas, Manabat, ing karelang pakibat, ustu ya. Lawen tamu pin nung ustu ya. Charan! Yan! Kagaling da talaga! Matenakan la talaga reng kekatang kayanakan a Kapampangan. Kagaling yu! Balu ye pa ing kekatamung penigaralan anyang mumunang Domingo. Ngeni naman, tuloy tane king kaduang Domingo ning kekayung pamanyubuk. Lawen yeng masalese ing litratu. Kaybat, ilarawan me ing bage na akakit mu king litratu. Sabian ye nung nanu ya kule, pilan ya kabilangan, at nanung emosyun ing papakit na ning makalitratu. Sige. So, sabian yu ngan ne, nanu ya kule ing makalitratu. Panayan tala reng kekatamung tagapanalbe, reng kakung estudyante, o reng makatas lang ang gamat. E ku la ya pakit kasi metung ya ing kakang gagamitan a gadget, ing laptop, e ke marugu a kanyan, ne. Pero makatas la gamat, balu da ne ing pakibat. O. Sige, Jamaica? Nanu ya? Okay, dimdam ye pu? Yes. Sabi na pung Francesca, kule yang berde ing pagung. Sabi nang Kai, green. Sabi nang Bianchiel, green. Metung masaya. Binye na lang. Kule berde, metung masaya. Sabi nang Hayden, kule berde. Sabi nang Yuleo, ne, metung ya kekatamung megkanta ini, mekiabe king kanta. I Yuleo, ne? Lawen tamu nung menyambu yan, ne, boto. Sabi na, kule yang berde. O, sabi na namang Milani, kule berde, bilang metung kaybat emosyun na masaya. O, binye da no ngan. Okay, sabi nang Alex Jazz, green. Sabi nang Kidron, kule berde. Emosyun, sabi nang Dan David Reyes, masaya. Hayden Charles, emosyun, masaya. Alex Jazz Dumo, kule berde. Sabi nang Agin Ambrosio, kule berde. Sabi nang Athena Adriel, bilang metung, ne? Saktong gol, berde, metung, masaya. Okay, so palto tana lo. Ikayu, nanu ya kule? Berde! Pilan ya kabilangan? Metung! Nanu ing emosyun na? Masaya! Okay, charan! Okay. Nanu ya mu lang ayu ing makalitratu? Nanu ing makalitratu, anak? Pagung, o kaya, ausan tayang pawu. Ne? Ausan taya ring pawu. Ing kekatamung amanu, ing pagung. So, ing pagung o pawu, kule ya berde, bilang na metung ya mu. Ne? At ing kayang emosyun, masaya. O, masaya kayu, anak? Opo! Okay, kagaling da. So, palakpakan tala ing kekatang sarili dahil akwa ye ing ustung pakibat. So, kagaling yu, akwa ye ing kekatamung lisyun anyang kaduang Domingo. Ngeni naman, lipat tane king katlung Domingo. Yan. Penigaralan tala reni deng parehu kabaldugan at magkasalungat a kabaldugan or magkabaliktad. O reni ring kekatamung salita o amanu, masaya, matarik. Nanu ya kaya ing kaparehu nang kabaldugan ning masaya? Nanu naman ing kasalungat na o kabaligtaran na ning masaya? Muna taya pa mung dinan sagut or pakibat ing amanung masaya. Okay. Kagaling da ring kekatang manalbe, sabi da nandin, itang kakung kutang ne, ing makalitratu pagung ya. Okay, thank you. O, iya Tina. Very active ya king kekatamung online tutorial. Audrey Ann, masaya, maligaya. Okay? Sabi nang AG Ambrosio, matula. Sabi nang Tonggol, maligaya, ya kaning kapareho na ning masaya. Sabi nang Darlene, matula. O, sabi nang Hayden, matula, maligaya. Sabi nang Dan David, masaya, maligaya. Sabi nang Melanie Sabado, masaya, matula. Sabi nang Athena, masaya, maligaya. Okay. So, pakit tane ing kapareho na ning kabaldugan na, nanu ing kabaldugan na ning masaya, ikayu, anak? Matula. Ulitan ye? Matula! Okay, charan! Kagaling! Kagaling da ring anak tamu, pati ring kekatamung tagapanalbe, magaling la, balu de ing kaparehung kabaldugan na ning masaya, matula, o kaya Pwede ya rin itang sasabian da reng aliwa kekatamu, maligaya. Ne, maligaya. Matula ya, maligaya ya, masaya ya, yan. Pare-parehu la mu buring sabian. Ngeni, nanu ne man ing kabaliktaran na o kasalungat na ning amanung masaya, matula, maligaya? O, kagaling da reng anak ku, magtas nong gamat. O, lawen tala reng kekatang tagapanalbe. Sabi nang Melanie, malungkut. Sabi nang Athena, o, itapang nandin. Ne, sabi nang Francesca, malungkut pu. Sabi nang David, malungkut. Sabi nang Zach, malungkut. Sabi nang Darlene, malungkut. Sabi nang Clarissa Matias, malungkut pu. Sabi nang Audrey Ann, malungkut pu. Sabi nang Alex Jazz, malungkut. Ikayu ngan, nanu ya ing kabaliktaran na? Malungkut! Okay, charan! Okay, next. Nanu ne man kaya ing buri nang sabian ning matarik? Matarik ya ing bunduk. Ha, matarik ya itang pintalan kung bunduk. Ngeni, di Tutor V, ne? Ampo ing kekatamung judge king kekatang ligligan. Atyu la king matarik a bunduk, ne? Alimbawa, ing karelang lugal a pintalan, apin ing Baguio, matarik ya ing Baguio. Nanu buri sabian, matarik, ne? Ne? Nanu ya kaya? Sabi nang Engine, matas. Ne? Kagaling. Sabi nang Prince Alden, matas. Sabi nang David, matas. Ne? Sabi nang Ambrosio, matas. Athena, matas. Darlene, matas. Sabi nang Lisel Cruz, matas. Sabi nang Audrey, matas. Sabi nang Jezebel, matas. Sophia, matas. Pare-parehu lang matas. Ikayu anak, nanu ya? Matas! Lawen taya nung ustu kayu. Charan! Kagaling no? Talagang matenakan la ring kekatamung kayanakan a Kapampangan king kaduang gradu. Ngeni naman, nanu ing kasalungat na ning matas? Sige naman. No? O, medyu meka yata ing internet tamu, mebagal la reng sasagut tamu king online. O, reng anak ku, luluksu na la. Luluksu na la king karelang sasabian a pakibat. O, nanu ya? Nanu? Mababa ya kanu, ustu ya kaya. Ay, o rene. Sinagut na la. Sabe-sabe la, Saktong Gol, Ambrosio, Edgin Ambrosio, Darlene, Joanne, Audrey, Jessica, Lisel, Hayden, ing pakibat na, mababa. Charan! Ay! Malalam ya. Ne, malalam ya, o. Siyempre, potang matas ya, mababa ya ing kabaligtaran. Aside, maliban kanita, malalam. Ne, ing kekatamung pakibat keni, medyu mekaya mu, ne? Ing pakibat tamu, ing kabaligtaran na ning matas, mababa. Okay, mababa. Okay, ustu kayu, anak, mababa. Ne, megkamali tamung meg-encode. Ing kabaligtaran ning matas, mababa. Okay. Next, subukan taya ing kekatang gelingan king susunud tamung Dominggung Abalu. Basan la ring teletag, bilugan ya ing panyaping ginamit. Mumuna, bigla yang menabu, manibat banua ing pagung. Nanu ya ing panyaping ginamit ta keni? Ha? Nanu ya? Bigla yang menabu, manibat banua ing pagung. Nanu ya itang panyaping ginamit tamu? O, Jaja. Bigla. Okay. Medyu mekaila ta reng, sabi nang Agin, babu, mababa, banua, sabi nang Kenjin, Andrew. O, nanu pa kaya? Sabi nang Lisel, bigla, kalupa nang Jaja. Charan! Galing nang Jaja. O, munta tana ngeni king kadua, maluat na nang buring pagung ing makasulapo king banua. Maluat na nang buring pagung ing makasulapo ya king banua. Nanu itang panyaping ginamit tamu? Yes, May? Maluat? Nanu pa? Aliwa pang pakibat? Ustu la reng kekatamung mekibat kening online, sabi da bigla, itang number 1. Number 2 tana, medyo mekayin karelang, o, sabi ng Saktong Gol, maluat. Sabi ng Athena Adriel, maluat. Sabi ng Cass, king banua. Charan! King banua! Panlugal ya ini, di ba? Panlugal. King banua. Okay. Sunod, anak, oras na, ne? Bilisan tamu. O, subukan taya ing kekang gelingan kareng panghalip, pamatlig o panuldu. Ita, ini, iyan ing mebulus kung ayup, nandin susula-sula pu ya. Nang gamitan tamu? Ita, ini, iyan ing mebulus kung ayup, nandin sula-sula pu ya. Ha? Nanu ya kaya ing ustung pakibat? Ita o ini? Princess. Ita o ini? Nanu ing pakibat? Nukarin ya akakit ing ayup? Yes, Alden? Ita kanu. O ikayu, nanu ya? Ay, ita, sabi ng Jezebel Avery Abiera, ita. Okay, charan! Ita. Number 2. Ita, ini, iyan ing kakung seseng pau, buri me bang apisan? Ita, ini, iyan ing kakung sese pau, buri me bang apisan? Nanu ya? Malapit ya ba kekayu o malau? Okay. Late la pa rin kekatamung tagapanalbe. O, sabi ng Francesca, iyan, ini, ini. Darlene, Hayden, ini. Okay. Yusef, ini. Charan! Yes. Kasi malapit yan e. Payapis ne kasi malapit ya kekasabi na. Okay, ngeni naman, subukan taya ing kekang gelingan, itulid la ring litratu king angkup a lagyu da. Nanu ya itang mumunang litratu? At nanu ya itang pangaduang litratu? Tambing yu nung pakibatan deng adua. Okay, nanu yang letter ing mumunang litratu? Nanu yang letter ing kaduang litratu? Okay. O, reng anak ku, bisa lang makibat. O, ikayu ngan, nanu ya mu ing mumunang litratu? C. Ing kaduang litratu? A. Wow! Okay. Ustu ing pakibat nang David. Letter C. Pau, nang Andrew. Sabi ng Audrey, A. Number 2, A. Melanie, C. Number 1, 2, A. Okay, one, two. Yan. Kagaling da talaga. Talagang atatandanan de ing karelang abalu. Ngeni, basan ya masaleseng kwentu, pakibatan la reng kutang kayaring memasang kwentu. Oy, ne, atin ku kwentu. Makiramdam ku masalese. Ing pamagat na ning kwentu ku, ing pangarap na ning pagung o kaya ning pau. Yan, ne, pangarap no, yan, o. Bisayang sula pu. Maluat na nang pangarap pagung, ing ararasan nang makasulag pu king banua, kapante da ring ulap o biga. Misan a aldo, pekisabyan ne ing kayang kaluguran a ayup. Malyari yu ku bang sopan a makapunta king banua ampon akit ing mga santing a lugal king kapatagan? Buri kung aranasan ing kekayung araranasan. Dagdag na pa. Sige, sopan da kang matupad ing maluat mu nang pangarap. Ing pakibat naman ning kaluguran nang ayup. Makananu ku sula pu ampon miras king babo? Kutang nang pagong. Saguli mu! Gumamit katang patpat. Kinisan mi la ding misumangid a dulu ning patpat. Kinisan mu naman ing libutad a parti ning patpat. Adala da ka king kekaming pamagsulag pu. Anang ayup. Kinangwa lang metung a patpat ding kayang kaluguran a ayup. Kininis da la ding parehung dulu ning patpat at pekinis de ing libutad ning patpat kang pagong. Sinulag pu na lang sinulag pu anggang miras no king babo. Matula yang matula ing pagong. Aranasan na ing miras babo. Ikit da la deng tau king lalam. Tutuldu da la ding tau ding aduang ayup, ampon metung a pabung na atyu la banua. Mebilib la ring tau ampon kakawayan da la ding mikaluguran a pabung ampong ayup. Uli na nita, ning kasuelu, ne? King kasuelu da, binuka da la ring asbuk da retang aduang ayup, kaybat bigla yang menabu manibat banua i pagung at menasakit ya at manibat kanita, e na na inulit ing kayang pangharap a makasulag pu king babo banua. Aburi ye ba ing kekatamung kwento? Masanting ya ba? Opo! Kekatamung kayang tagapanalbe, aburi de? Lawen tamu nung aburi de. Sagutan tala reng kekatamung pakibat. Nanu ya pamagat ing kwentu? Wa! Opu kanu, aburi de. Salamat naman, aburi de. O, ngeni sagutan tana ing mumunang kutang. Nanu ya pamagat ning kwentu? Ing pangarap na ning pabung. Ulitan ye? Ing pangarap na ning pabung. E la pa makasagut deng kekatamung atyu keng kai, bale, ne? Siguru maina ya ing karelang internet. Lawen tamu. Ay, ayan, sinagut ne i Andrew, ing pangarap ning pagung. Charan! Oo, kagaling, ustu kayu ngan. Ing pamagat na ning kekatang kwentu, ing pangarap ng pagung. Ustu ya ing sagut nang Yulea ampo i Andrew. Next, ing kaduang kutang, ninu deng mikakaluguran? Ha? Ninu deng mikakaluguran? Yes. Ayup ampong pagung. Ikayu anak da manalbe? Ninu reng mikaluguran? O, inten-inten tala. Ay, sabi nang Yulea, sabi na i pagung ampo ing ayup, deng ayup, detang aduang ayup. Okay, sabi nang Saktong Gol, pagung, ayup. Pakit tane kasi oras na, ne? Okay. So, yeah. Nanu ing pangarap nang pagung? Nanu, nanu? Makasulag pu banua kanu, nanu ya kayang sagut da reng kekatamung tagapanalbe? Ayan. O, ayup ampong, sabi nang Sanya, sulag pu pu. Lawen taya nung ustu ya, i Sanya. Ustu ya, palakpakan ye ing kekayung sarili. Okay, kagaling. Wa, pangarap nang makasulag pu. Nanu ing milyari kang pagung kabang susulag pu ya? Nang milyari kaya? Menanu ya? O, daramdaman yu ring estudyante ku, ne? Kagaling da. Talagang mekiramdam la king kekatamung kwentu. Menagbagya. Wa, sabi nang Melanie, menagbagya. Sabi nang, wa, ayan. Makasagut na la, menabu ya pu. Okay. Menabu ya ibat banua. Ay, kagaling! Palakpakan tala reng kekatang sarili. Pauli ning atandanan tala reng kekatamung penigaralan, magumpisa keng mumunang Domingo hanggang kapitung Domingo. Ngeni, excited na kayu? Excited na kayu? Okay, nanu ya kasi kekatang kaya? Mamie tanang galal ning pamangilala ngening aldo iti karetang kekatang kayanakan a mikiabe king kekatamung ligligan ning pamagkanta na ating temang Ing Malating Wangis Ku. Okay. Yan. So, reni reng kekatamung binye panuntunan kanita, ne? Kailangan ing sikan ning tono, timid ning boses, atin yang 30%, konseptu, interpretasyun ning kanta, 30%, ing talakad at ayus, ne? Memoryadu ning kanta, atin yang 20%, ing kabilugan, 100% or metung a dalan a porsyento, o dinalan a porsyento. At pakilala ke pu kekayu, ne? Ing kekatamung meging, excuse me, meging huradu na ning kekatamung contest. Pakilala ke pu i Ma'am Norily C. Sibaluyut, ne? Excuse me po. Ne, ing kekatamu pung judge, meging judge king kekatamung contest, ne? Meyari ya pung Bachelor in Kindergarten of Education. Kaybat kayari na pu nita, megaral ya pa. Meyari ya pung Bachelor in Music Education king UP Diliman, kagaling na pu, ne? Kaybat megmasteral ya pa, Master in Educational Management ya pu. Meyari ya king PUP Manila, kagaling na pu. Ngeni kasalukuyan, metung ya pu kareng DepEd TV Music Composer and Manager. Kaya pin pu atyu la Baguio, uling miparangalan ya pu, ne? Pauli ning kayang gelingan. Uling matenakan ya pu, ne? Kasi metung ya namang composer, singer na pu ning Super K Teleeskwela ning SDO Pampanga, choir director and producer of Kapampangan CD Siwala Incorporated. Palakpakan taya pu i Ma'am Norily Sibaluyut. E ku pu balu nung makapag-online ya pu ngeni kasi pu sabi na nandin, maina ya pu ing kayang signal. So, nung e pu makakay kekatamung live, dinan taya pung parangal ngeni. Katunayan ning pamangilala, laus lub mi ya pung pupugayan at parangalan i Ma'am Norily Sibaluyut ning SDO Pampanga Region 3 bilang hurado ning ligligan king pamagkanta, ban king ikasulung at ikasaplala ning kekatamung amanung sisuan at amanang kabiasnan, kapamilatan ning ETUlay king asignaturang MTB-MLE Kapampangan 2, daraun mi ya ing galal a iti ngening 22 ning Hunyu ning banuang 2022 king DepEd Central Office, Meralco Avenue, Pasig City, Philippines. Signed by yours truly, Tutor Mariette, Tutor Venus, our MTB-MLE Program Head, Sir RJ Calagua, CDD, our ETUlay Project Lead, Sir Mark Anthony Jamisal, and our Head ICTS, Sir Mark Anthony C. Congratulations pu at dakal pung salamat king kekayung pamanyaup king kekatamung MTB-MLE Kapampangan 2. Okay po. Excited na kayu ba nung ninung menyambut? So, pakiramdaman tala pu, tsa 1 minute la mu naman pu, e, ne? Gawen tala pin pu, ne, reng sample. O, yan. Sample ya pu yan, e. Sample ya pu kareng kekatamung contest. Ay, iti pa pu, ne? Sample ya rin pu ini. Ayan. Sa 1 minute la mu pu. Katulad da ring estudyante ku, kaklase de. Masaya ku kakayabe ka. Okay, metung pa pu. Yan, sino yan? Mamaya, makikilala natin. Kamusta ka? Ayos ka ba? Masaya kung akaya. Okay, so siguru balu yu na la nung ninung menyambut ne. Okay, o reni na reng kekatamung matenakang anak king pamagkanta. Excited na kayu? O, excited na la kanu. Oras, bilisan ku na, oras na ne. Okay. Congratulations pu king kekatamung menikwa king mumunang pwestu, apin pu i Yulea Sanya I. Martinez ning Santa Cruz Elementary School, SDO Pampanga, Region 3. Palakpakan taya pu. Kadua pu, Cassandra Marie R. Sabado. Akua ne pu ing kaduang pwestu, katulad da pu ring kaklase na ne. Ating katlu, apin pu i Zyren Kent Lacson. Palakpakan tala pu ring kekatamung anak a matenakan king pamagkanta. Ne? So, reta pung memie pangaliwang video, anak, magaling kayu, ne? Pero kailangan atin tamung winners. Keng susunod atin pang pagkakataon, atin ta pang next school year, pwede kayu pang makiabe. Better luck next time. Kekayu ngan, congratulations! Matigit a galamanu kekayu ngan, anak a Kapampangan ning kaduang gradu. Siyempre, dinan tala ring parangal ding kekatang matenakang talaturung Kapampangan a sinuporta ngening fourth quarter. Ini pu i Ma'am Telma Bautista ning talaturu ning Santa Rita Elementary School, Santa Rita District. Ing teacher na pung Athena, ne pu. Kaybat pu i Ma'am Myra Luna P. Bagan, teacher na pu ning kekatang menyabut nandin king kekang ligligan ning pamagkanta from Santa Cruz Elementary School. Congratulations pu, Lubao West District. And Ma'am Maricar E. Enriquez, talaturu pu ning Mauli Elementary School ning Guagua West District. Siyempre pu, ring kekatang anak a matenakan a Kapampangan, o reni na pu, ring mag-aral keni Santo Domingo Elementary School, congratulations kang Rain Daniel Dagdag, Prince Alden Briggs Evangelista, Hayden Charles Galganga, James Larry Juanico, Brian Daniel Lacson, Joren Nielsen, Ariel Bondoc, Syke Athena Garcia, May Gabriel Malio, Janine Ione Mercado, Princess Vicky Presores, Cassandra Marie Sabado, Joyce Anika Chongson, Stella Beatriz Tongron. At den pung taga Santa Rita ning Elementary School, Santa Rita District, Andrea Athena Adriel Salalila, ne pung kabias nang makibat pu ini king buong quarter. Kaybat pu kang Sanya Martinez, ne, i Yulea. E kaya, kaitang first name na, i Yulea Sanya Martinez, itang menyambut pu king kekatamung ligligan king pamagkanta ning Santa Cruz Elementary School, Lubao West District. At kang Siren Kent Lacson, Crystal Luis Chavez, kaklase ne pu, from Mauli Elementary School, Guagua West District. At siyempre, ring kekatamung supportive schools, Santo Domingo Elementary School, Minalin District, Santa Rita Elementary School, Santa Rita District, Mauli Elementary School, Guagua West District, at Santa Cruz Elementary School, Lubao West District. Siyempre, e ku pu mako keni o e ta pu, mabayu ta pu magpaalam, kailangan pu itang pabakal, ne? Ini pu ing pabakal ku ngeni kekayu, ing tauli na ning episode na ning kekatamung DepEd Online ETUlay tutorial, maragul a kapasalamatan ipayabut ku kekayu ngan. Anak a Kapampangan, pengarit taluturu ka man. A mikiabe ban gambulan at pakamalan ing amanung sisuan, e tamu sana kakalingwan ing abalu at piabe tamu king pabanuang pamagaral. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Magpaalam na ku pu kekayu. In behalf of Tutor V, aku pu ing kekayung talasuyu, Tutor Mariette ning talaturu ning Santo Domingo Elementary School. Dakal pung salamat kekayu ngan king pabanuang pamiyabe tamu. Ngeni pu nung atin kayu pung ating komentu, suhestyon, mag-login kayu mu pu kening link a ini, pwede ye pung screenshots, ne pu. king https://tinyurl.com/EtulayFeedback form. At me-late tana pu king oras, dakal pung salamat. Tutuki pu, Tutor Jack and Tutor Leha ning MTB MLE Katlung. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay! Thank you po. Tapos na tayo. Thank you po. Yay, congrats, Cassie! Cassie, anong idadalhin mo bukas, Cassie? Congratulations, Cassie. Thank you. Tapos na tayo. Maraming salamat po, Ma'am Mariel. Yes. Thank you po, Sir Leo. Okay lang po. Thank you so much po in behalf of the officials of DepEd ETUlay. Wala pong problem. Wa, tutu man, tutu man yan, tutu ya po yan. Ma'am po, kayi po ne. Ma'am Mariet, atyu kayu po classroom? Pa? Atyu kayu po classroom? Opo. Ah, kaya pala. Areni po. Areni po ring anak ko. Mag-say hi. Ayan po. Wow, hello. Ayan po sila. Ma'am po, Ma'am Mariet. At si Tutor Leo. Thank you po. Thank you so much po, ma'am ko. Have a great, ano po, day po, ma'am ko. Thank you, thank you. Wow, salamat, salamat, mga bata. Saya na naman, ma'am ko. Kasigla da po deng anak, ne? Kasigla da po. Atin na po kasing klase. Kaya pala, daramdaman ko, mabibigla ku po, ating kakayi, ma'am, sasagot. Ita pala, atyu kayu king klase. Opo. Sabi ko, actually, i-text ke po king program head kayi, GC, sabi ko, tawin niya po, Tutor Mariet ako, nakakapagturo siya online habang nasa, ano siya, kino-congratulate niya po kayo sa kabilang GC, ang galing-galing nga daw po. Okay po, Ma'am Mariet, picture tamu po last for the last time po. Hopefully, at DepEd ETUlay. Thank you po, sir.